Pertandingan kedua pada malam hari ini, Tasima Boys melawan Lapago 02. Tasima Boys memiliki nama pemain inti sebagai berikut: Jethro nomor punggung 19, Elo selaku kapten nomor punggung 4, Andy nomor punggung 10, Meldi nomor punggung 18, Edo nomor punggung 24. Dengan pemain cadangan Ai nomor punggung 26, Juan nomor punggung 14. Lapago 02 memiliki nama pemain inti sebagai berikut: Haris selaku kapten nomor punggung 32, Fahri nomor punggung 1, Eza nomor punggung 76, Dandi nomor punggung 10, Wahyu nomor punggung 88. Dengan pemain cadangan Galang nomor punggung 43, Faiz nomor punggung 99. Wasit yang memimpin pertandingan pada malam hari ini Bung Rifo, wasit 1 Bung Abi, wasit 2 Bung Iki. Fair play, selamat bertanding dan terima kasih. Berapa? 3-1. Yo. Nama David, e? Dapa. Sisi jangan pende, tunggu dulu. Siluman. Siluman turun. Jadi siluman aer dulu. Siluman katak. Karena campur dengan mama. Siluman katak. Alasan itu, baru kemarin juga main HP. Main HP. Ane kan cocok masuk lapangan, ane kan cocok masuk lapangan nih. Nah, kan. Oi. Botak yang ganda. Bola di mana? Bola di mana itu? Di mana? Wasit, wasit. Ayo, Papua. Apa? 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 Abang malu, abang. Abis. Kemudian mau pakai begini, nanti dia minta makan. Ini dia punya, baru saya su makang. Sini baru mantap. Ini mau jadi. Orang. Hei, Pablo. Apa? Sini tinggal mondar-mandir, ya. Ya, Felix. Bola. Pemain dia lari, oh, saya lari lah. Ini sa. Saya situ lagi. Tapi dua seng muka, eh? Sapa dolo, sapa dolo, sapa dolo, be? Gua kelihatan muka. Gua kelihatan tadi. Siapa penonton? Itu oper sudah, semua. Bola, bola, bola. Memang seperti di atas gunung sana semua. Tadi partai pertama apa yang menang? Oh. Kalau sampai pemain sampai harus poin tinggi, cara lain, katong dong juara dua, kayak apa season kemarin, tadi lupa dia nih, season kedua ini, dong dapat kan bantai. Yang dua main kemarin, yang kasih kalah, itu yang lupa dia. Tadi bilang di abang, abang tadi. Iya. Lu juara umum di sana lawan Tanah Tinggi. Padahal Tanah Tinggi itu panana kacil-kacil. Sapa? Dong hati sudah sekarang. Akbal! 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 Sisi dua yang ada bukan, kalau bukan. Malah bola favorit. Favorit pisang. Pisang nanti. Itu kena bagus ya. Itu ya, bola itu kan. Siapa yang salah kau di sini? Ambil sendal. Iya, ambil sendal. Sini lo, sini. Sonte. Suara lain. Pas dulu begitu saja. Iya. Ini tuh harus suara. Nggak bisa wasit itu dia mau siapa. Bapak tadi bawa motor pas. Jaga, jaga. Barang bagitu harus wasit dia. Dong makan dong, kalo begitu, eh? Makan dulu, Bang. Ini pulang. Ayo, kasih. Lambat. Tahu begitu. Main bola tak boleh. Sapa? Sapa? Nama? Bisa begitu. Seng bae, kitanya dua. Juara tiga. Oh, juara lima, betul. Seng juara apa, seng? Ada. Hah? Ada. Pelan-pelan. Wasit. Pergantian pemain dari Dayasapura Boys, masuk Tuan nomor 14, keluar Tuan nomor 24. Dia itu main bagus itu. Ini pemain bola ini. Iya. Halo? Sapa ini? Bas. Bagemana tu? Hah? Kan nonton bola. Dekat layar, PS di mana ni? Yo, di asrama. Kenapa? Di sapa? Ah, Tia. Oke, oke. Lari. Awas, dua tuh.